Mau beli caranya? Oke, kemudian kan nang tini boba hai rok nini sorry rok. Ang kaya sas kosto ang biti be mang siton wi ko biti sawo ya kane ang salo soita ro sa nang ko hingkai bokro ro mi mo kang kra khaimia Kanyang tabo an sori ro hain kuli tong nang sajuna to. emna chechung noi ko ta ko hima hai se ka ngo kai ja ka bi bu sa emna anoi ku sung man darai no ki sa ba hela norma hayang khain kai chechung no tong ma tong hata Nini logi chong rok tabo boro to. emna tai ko ayang komon pura Ano kagi kelang kata. ku sung man darai no khata kang bo kang kra ko asu khaimia hingkai Nini cerai rok to. tongo buri mak tham tong Boro mot lang kata. Kanyang ti omo hai ng mani nini sas kosto doktor rok le nang na jaka. naja ka najang ban agi pe sar ko spray himan abar rok use khaine kan ka abar asung yang kai tablet khai mana iko tini phungni chaita saka inka amte khai no iko hai pa shori rok kulita kam rok khaini Nang tabo doktor kaham rok wana na jaka. emne doctor ka hamra be khaina ti yak je bo onko man ka agi ki ka kuso najang man abar je bor biti saman abo use khaine kha Tabo nang sama rok khai nok rok mai rok tamar ko. iko সময় ang kisa soli ma hangkai reson mai ro surok mano hingkai ko imas hingkai surok simalia Nini umur busrong ka. ani umur ka soli running soli tong Tulis rani chali to. Nini bihik song kuno nono nailang lia kuno panos ni sorry. ang thangka pa soi ba thangka bukti ha phaide sori sai hi mata ma chung thik tong ha song leng kai na cho buma mu phan kek pok khana kana ta ola tabu se osu ola thanga klai thang kai no aji su ji sai na na no ro yak na Nini cerai rok boro bon tlang thamai kya. Kanyang tabo joto haste ni maya ganang rok boba hai rok to sanal mo chung je nini tek tong mani. tam sana ni ko ani sori kisa ham kai kai no te tam Rada punya Nong mo kami rok ngai. muda hati merah Nong blok ngai. Blok tulas ansai saimia. Nung khorok bus norok no khorok busuro to. chung ta ma sang ta no ma sang tong phana sun jan jan no Ga tam rok lai chano. an kuk ta khaya ba ta mu sama ma thi sai tung yak tu bang la roi thang ma kyan ka Kam rok lai me ata. Kini ni bata man ma simino nung iko mu to ka u bo mo sa mu to phalo kai chau kai tong ta nung an so awu song ya ba te u bo ya sorry ganang chogli ya ba khamali ya nung oje bata ma simila nini chana ni rok kuda kulok. kulo ya khap u sa sa su ang phang song thani u bu sarang thani Nini mo nung orda to. orang thota iko anya kung phata tiklai ri kan nok kele pe na ni Kanyang mo thorogo thupurogo ni wati rok phagyan ka wati rok kuda ko. siya sungme ko sung tam pati klek himan bo ang khusu sa pan nok simaya kasang ni bo sani naika dani bo sani naika ta mo thani no sani tong Borok le tam rok ni sa.
Mana no hinle sawo o mana din sa sopali ya. sikango CPIM ni amolobo omohaino manano hini so ke Foto pata se buza. IPFT BJP hapang ni jorabo bahino sao tabuk TSP abati pramo tharobo haina sawi tongo ke ning tabuk joto lukurokno maya ganang lukurokno bo bahai rok sana muchung ni omohai no khu ini boto nor phaken uris thananga Mo koton ton ba se uriya. kanini umorok le busuka khanana Omora ni sai betos tong dia na. acha Satorok se kakna asiro. kening tabuk joto maya ganang lukurokno tamrok ko sana muchung tamrok ko ni muchung no Muro kijari baji samung no muro kijari jogo baji ang to boyas thangka tang malia tei malia ne ang jot no konya musumu. Ko yin chong tai ko ai podanto.